fleurs impures. Quel beau temps, il faisait bon vivre. Dans la rue où j'allais rêvant, de vieux croque-morts, d'un pas ivre, trimballait un cercueil d'enfant. Aucun cortège en deuil, personne. On l'emportait comme un paquet. Sur le drap blanc, pas de couronne, pas un pauvre petit bouquet. C'était navrant, à Ivry, deviner un drame brutal. Quelques filles mères, meurtries, pleurant sur un lit d'hôpital. Sans songer que la mort est vite, un destin à coup sûr mauvais, au bâtard qu'on va cacher vite, dans la glaise, au champ des navets. Soudain, une brune fillette, joyeuse au bras de son amant, frôla de sa fraîche toilette le misérable enterrement. Riant fort comme font les filles, lèvres trop rouges, cils trop noirs, elle avait en main ses jonquilles, qu'on vend en mars, près des trottoirs. Or, dès qu'elle vit l'humble bière, ses yeux se mouillèrent de pleurs, et, charitable à sa manière, elle y voulait poser ses fleurs. Mais un instinct involontaire retint le geste commencé. Elle jeta la gerbe à terre, et le cercueil avait passé. Ô fille qui vit dans la honte, j'aurais voulu qu'on remarquât, et que la foule te tînt compte de ton scrupule délicat. Car tu gardais sous tes souillures un coin de cœur chaste et décent. Tes fleurs t'ont semblé trop impures pour le cercueil d'un innocent. Avec une pensée amère, tu repris le bouquet à faire, songeant sans doute qu'à la mère. De l'indigne hommage j'ai souffert. Plus que bien des vertus suspectes, j'aime ton simple et triste effort aux créatures qui respectent l'enfance jusque dans la mort. Et l'être qui, par pudeur d'âme, ta main n'osa pas faire un don, est un ange au ciel, pauvre femme, et demande à Dieu ton pardon.